Өз арығын ар әден кеш арығына зар болар. Нақылан. Өз арығын ар әден кеш арығына зар болар. Йөнікей сөзді әлбі сөз, үйон ақылдар болар. Бейіл бағылымы ұғыяры, әр нәттің ұғыяр болар. Өзің күдіру білмел, қам мұның қамхар болар. Егер шейді білмесе, бей намыс, бей ар болар. Әр яғдай, әр халыңды ұнытмығын Аллаңы. Сөзің доғыр болон соң дейіп тұрмау Аллаңы. Үстіңден бір ел үсті еңіл тұтмы келләңі, білердің қайры түшіп берен мұның пелләңі, әкі панқаранмасын, іттен метер ғор болар. Соңына бір ойлым мұн, әр ешетмезден озол, білгін қадырын яғшиының әллен кетмезден озол, ағыбатын пікірейлі иман юытмазден озол, қасқын ас бөрлерден қабап дейтмезден озол, олар етін ен соң сүнк кемрерлі шор болар. Бар ұныңны барлашып күнні дидар едерлер. Тіңеклер бала өзін көп ридар едерлер. Не танышлар танышып танышлар яр едерлер. Йөні ядыңны болсын хар ұның хар едерлер. Құлап қалар теорен ен өзің кияр болар. Шейлі болса адамда қуанмағын бұныңы, Хабардар бол келжеңі қиынанмағын дүйініңі, өңлері бір ойлыңын кім етіптір қиыныңа, ені де шолор етер қамының қамғиыныңа, үртшік яллар үртір, ені соң бидар болар. Күнне дидар ет яллар айды иллі көрінмез, бал сүйжіді кіден соң сіңеклерім ұрынмыз, таныш не таныш болар даштан салам мерілмез, Жан ен миман болып әртір тұрып керінмез, өң күжі оғылғыйдың аялың қамхар болар. Біз өзлері біле өр, әй адам екілма қан, нарқың бір дерем болып өлмезденің өлмә кән, әр алқымның бір өздәп иілі бенні олма қан, науған үлің яд едіп патратынны солма қан, білдің пәліңнен ғайдып белкі адың әр болар. Біліп әттің әр еші, яңғышонны ад болар. Даны болсың дашыңдан данылар перуаз болар. Көрежің ғитқы болса чектірдігін нәд болар. Өзінің кейін біленің пікір айдың бады болар. Өз арығын хареден кіш арығына дар болар. Біз өз сейналармызды ұрып келген сөздірбей, дүниең ажы сүйжісін көріп келген көздірбей, Өз арғын хареден қарип келген юздырви, аңырды көнелері барып келген дуызырви, тұрды ұсты білмедім, нәден дуызым шор болар. Өз арғын хареден кеш арғына зар болар, нақылан. Өз арғын хареден кеш арғына зар болар, Йөнікей сөзді әлбі сөз, үйон ақылдар болар. Бейіл бағылымы ұғыяры, әр нәттің ұғыяр болар. Өзің күдіру білмел, қам мұның қамхар болар. Егер шейді білмесе, бей намыс, бей ар болар. Әр яғдай, әр халыңды ұнытмығын Аллаңы. Сөзің доғыру болон соң дейіп тұрмау Аллаңы. Үстіңден бір ел үсті еңіл тұтмы келләңі, білердің қайры түшіп берен мұның пелләңі, әкі панқаранмасын, іттен метер ғор болар. Соңына бір ойлымын, әр ешетмезден озол, білгін қадырын яғшиының әллен кетмезден озол, ағыбатын пікірейлі иман юытмазден озол, қасқын ас бөрлерден қабап дейтмезден озол, олар етін ен соң сүнк кемрерлі шор болар. Бар ұныңны барлашып күнні дидар едерлер. Тіңеклер бала өзін көп ридар едерлер. Не танышлар танышып танышлар яр едерлер. Йөні ядыңны болсын хар ұның хар едерлер. Құлап қалар теорен ен өзің кияр болар. Шейлі болса адамда қуанмағын бұныңы, Хабардар бол келжеңі қиынанмағын дүйініңі,
Öňleri bir oýlanmyn kim ýetipdir gaýynyňa, ýenide şolar ýeter gamynyň gamgynyňa. Ýörtjek ýallar ýörtür, ýönetiň bidar bolar. Günne didar et ýallar aýdy ýylla görünmez. Bal süýjide giden soň siňeklerim urunmaz. Tanış ne tanış bolar daştan salam merilmez. Can yen miman bolup ertir turup gerinmez. Öňküje oglgydyň ayalın gamhar bolar. Bir sözleri bile ver, ey adam yıkılmakan, narkın bir derem olup ölmezdenin ölmekan, her halkımdan bir özdeb iyile benne olmakan, navgan ullun yad edip hasratınla solmakan, bilsen pelinden aydıp belki adın er bolar. Bili vetsen her işi yalnız onunla ad bolar. Dana bolsan daşyndan danalar perwaz bolar. Göreçin gıytgı bolsa çektirdigin näd bolar. Özünün kin bileniň pikri aýdyň baz bolar. Öz arrygyň har eden kişarrygyna zar bolar. Biz sinelerimizde urup gelýän sözlerwi, dünýäň ady süýjüsini görüp gelýän gözlerwi, öz arrygyň har eden garyp gelýän ýüzlerwi, Anırdı könelere barıp gelyen dozur vi. Dur dostu bilmedim neden dozum şor bolar.